Does dim rhaid i chi fod yn ffarmwr i arddangos yn y sioe hon, a dyma chi brawf o hynny, Pete Ebsworth o Lanwnen. Nawr te Pete, ges i'r eni ym Mhontypridd, ond erbyn hyn arddangos Defed Llangwennog. Gweud y stori wrthon ni? Wel, ges i'n eni am ag ym Mhontypridd ar eilwyd di-Gymraeg i wedi gwir, a mam a dad yn danfon fi ysgol Gymraeg, ond wedyn symud i Lanwnen yn 1996, priodi gyda ferch o'r pentre. A enw da? Meinir, ie. A prynu bynglo yn Llanwnen yn y pentre, ac wedyn Hugh Allgoch, y gwrw y Defed Llangwennog, wrth gwrs. O'n i'n sylweddoliad Gwyn yn dweud mae fe yw'r pencampwr mwyaf sydd wedi bod yn y sioe. Oedd e'n beirniadu cystadleuaeth y diadell fach a'r diadell fawr, ac oedd rhaid i fe gyrru draw i Loegr, ac oedd ddim eisiau gwneud y ben unan, felly gyniges i fynd draw i helpu gyrru gydag e. Ac yna, mae'r ôl treulio 12 awr a mwy yn y car de Hugh Allgoch, oedd y sgwrs yn heintus y byty'r Llanwennog, a dis i gytre, wedys i, Meinir, mae rai fi gadw Defed Llangwennog. Felly, hwylo am dir, llwyddiannus iawn ar ôl bach, weles i 6 erw o dir, a prynu'r 6 erw o dir, a dechrau cadw diadell yn hunan wedyn, cyfrestryd ar gymdeithas, diadell Caimain, ac ers 2009, dwi wedi bod yn dangos yn y sioe, a wedyn rhyw 5 mlynedd yn ôl, holodd Gwyn Davies sylwebydd yn y Cylch y Defyd. Byddwn ni ar gael i helpu sylwebu, a wedes i popeth yn iawn. Dwi wedi bod yn sylwebu a dangos leni, ac wrth gwrs, gan bod ni'n dallu 60 mlynedd, ni wedi bod yn lamsio llyfr hefyd. A mae'n lyfr arbennig iawn hefyd. Dwi wedi gweld cwbl o dudalennau ohono fe. Gweud mwy am y llyfr. 60 mlynedd y llynedd o'ch chi'n dathlu. Do. A hwn wedyn yn crynhoi'r cyfan? Do. Yn yr AGM blynyddol ym mis Tachwedd eleni, benderfynu ni wedyn, bydde'r popeth yn dod i ben gyda lawnsiad y llyfr arbennig yma yn y sioe. Hwn yw'r llyfr sy'n olrhain yr hanes yr bryd i hunan, ac wedyn mae yna erthygl eitha diddorol gyda Hugh Allgoch ar y cefn. Mae werth i ddallen jyst i ddallen yr erthygl yna. Wedi dod yn dyddynwr, sut bydde ti'n crisialu yn crynhoi pa mor wych yw'r sioe frenhinol? Mae'r sioe frenhinol yn hollol unigryw, mae'n brofiad hollol wych o safbwynt jyst y cymdeithasu, lot o ffrindiau, pobl sydd wedi bod yn helpu fi dros y blynydde, a gallu dod i weid diolch nhw hefyd trwy cael bach o ddiod ar ddiwedd y res yn y nos ac joio mas draw. Wel, ar y geiriau yna, sa'n credu bod eisiau dim ragor, os e? Diolch o galon i ti, Pete. Dim problem i ni, diolch.